Moria kekelengen kami kerina, Moria GBKP si tetap setia bergabung ras kami i bas channel YouTube enda. Ikataken kami mejuah-juah senina Moria. Syalom man banta kerina. I bas minggu enda meriah ukurta. Semangat kita kerina. Ula kita lit si tading-tading. Terlebih-lebih man bandu kam Moria kekelengen kami i bas Moria Tanjung Merawa Klasis Sinabun, bage pe Moria Polonia, Moria Simpang Selayang, bage pe Moria Batang Serangan i Langkat, ras pe Deli Tua Timur, ras Moria Gotong Royong, Kaban Jahe Kota, ras kekelengenta Moria Ketaren, bage pe Moria Sukana Lutheran, bage pe si ikelengi kami kam Moria si lit i bas Titi Mangga, bage pe i bas Moria Tengku Umar Binjai, ras si la ketadingen Moria Sinaman, Moria si lit bas Samura, bage pe Moria si lit i bas Runggun Galang Klasis Lubuk Pakam. Salam sehat, salam kekelengen, salam bahagia Moria kerina. E maka minggu enda, mari radu ras kita kerina dengan semangat dan sukacita yang diberikan oleh Tuhan, si ikuti ras pe kita merenungken Kata Dibata si menjadi bahan PA Morianta minggu enda. Sope ipeseh kami renungen enda, ras kita ertoto. Ajari kami tetap nuriken kebenaren KataNdu, Tuhan, ras ngasup kami ngerenungken ras ndalankenca. Pimpin kami kerina salu kuasa ras KesahNdu si Badia, si ringan i bas kegeluhen kami anak-anakNdu. I bas Kristus sempurnaken Kam pertoton bage pe pengarapen kami. Amin. Mari sioge Kata Dibata si menjadi renungen i bas kita ngikuti PA Moria minggu enda, erpalasken kitab 1 Korinti pasal 7, iogeken kami ayat 10 seh ku bas ayat 11. Bagenda katana. Man kalak si enggo erjabu kuperentahken, enda labo perentahku, tapi perentah Tuhan. Sekalak ndehara la banci nadingken perbulangenna. Adi itadingkenna, olanai ia erjabu, pala mulihken ia man perbulangenna e. Bage pe sekalak perbulangen la banci ngulihken ndehara. Cibarendam si menjadi pengogenta palas Kata Dibata i bas PA Moria minggu enda. Ras pe tema si ibereken i bas PA Morianta senina Moriaku kerina, njagai kiniersadan perjabun. Salam ate keleng, salam sitandan, selamat bergabung man banta kerina Moria-Moria GBKP kekelengen kami. Mbelin pertoton kami man Tuhan, sehat mejuah-juah kita kerina. Tetap gegehta enda siandalken gegeh Dibata si erkuasa i bas kita kerina. Amin. E maka i bas minggu enda, sada hal lebe. Erpalasken Kata Dibata si menjadi renungen enda. Naruhken kita merenungken kata enda si menjadi pikirenta emkapen. Belajar mengenal ntah pe memahami pasangan, tidak ada kata cukup. Artina, i bas kita erlajar i bas kegeluhen perjabunta, kita si enggo erjabu kerina, i bas memahami pasangenta e, setiap saat kita butuh belajar. Jadi la banci sikataken, "Iah, enggo kutandai ia, enggo ndekah kami ras, enggo aku tamat." Tidak ada istilah tamat, terkecuali ajal enggo memisahkan kita ras pasangenta. Kita terus digiring belajar. Engkai maka bage? Sebab kita enda kerina, tangtang erjabu kita, enggo ka lit anakta, enggo ka puluh tahun kita ras perbulangenta, tentu situasi berbeda, umurta pe berbeda, daging kulanta enda pe perubahan fisikna pasti terjadi, lit perubahan fisik. Jadi, untuk saling memahami dan menerima, perlu kita belajar terus i bas perdalanen jabunta. Jadi, i bas kita erlajar e, tentu siidah apai biak-biak si perlu enda iterusken, itingkatken perbahanenta. Ras apai ka biak-biak si lanai man paken, ntah pe perlu iambekken i bas dirinta. Adina sinen enda erlajar kita dingen megermet, biak si perlu itingkatken kai bas jabuku ateta? Biak kesabaren e perlu. Erkite-kiteken harus sabar ngadapi pasangen kegeluhenta. E maka biak setia i bas jabu e pe perlu. Erkiteken situasi kai si terjadi. Ras pe biak memaafken e perlu erkiteken kai si nanami kita bas jabu. Dan yang penting lagi adalah jam doa notoken keluarga e semakin ditingkatkan. E mungkin si perlu itingkatken. Adi sinen ka arah pengalaman jabuta, kai kin si erbanca kita la siangkan rusur? Lit je biak-biak perberjut, perbenceng, perate-ate, ras pe perubat-rubat arah perbahanenta. Adi e rusur si terjadi erbanca kita la siangkan, belajarlah untuk membuang itu dari kehidupan kita. Em artina terus belajar. Uga kita menerapken ilmu e, kai si pelajari kita segedang-gedang wari sampai perjalanan hidup, perjalanan jabuta e, tetap teridah bahwa kita enda orang yang mau belajar ras megermet mpekenna perdalanen jabu. E mungkin secara umum senina Moria. Tapi terdauhen, mari kita erlajar dari firman Tuhan yang mengingatkan kita, si erbahanca kita kerina si enggo erjabu e tetap teridah biak-biak si harus sipeturah i bas perdalanen jabuta kerina. Erpalasken kitab 1 Korinti pasal 7 ayat 10 seh ku bas ayat 11. Sada hal lebe erpalasken kata enda, tentuna enda pedah si ibereken man banta si enggo erjabu. Janah Paulus katakenna i jenda, pedah enda labo arah aku, tapi ini adalah perintah Tuhan. Kai kin perintah Tuhan i bas jabu? Si pertama lebe ikataken man sekalak ndehara. I jenda lit telu kata kunci si ibereken erpalasken kata enda man sekalak ndehara. Nina, emkapen la banci nadingken perbulangen. Kai kin penyebabna maka sitadingken perbulangenta? Melala kal. Adi sioge i bas kitab Kejadin pasal 3, ketika Hawa meninggalkan Adam, apa yang terjadi? Hidupnya dikuasai oleh iblis. Tentuna nadingken perbulangen e pe kita kerina, kai kin penyebabna maka sitadingken perbulangenta? Melala. Erkiteken lit persoalen, permasalahen, ekonomi la stabil, perbulangen la bertanggung jawab, perbulangen enda la teh kai penyebabna merawa-rawa, perbulangen enda terlibat dalam penyakit masyarakat akibat orang ketiga ras si debanna banci saja. Tapi Moria, si pertama nina jenda la banci nadingken perbulangenna. Enda lit kaitenna ras pedah-pedah orang tuanta ka ndube bas kalak Karo. Nina, "Adi enggo kam erjabu, nakku, jangan pernah pergi meninggalkan keluarga ntah pe perbulangenndu erkite-kiteken la akapndu pas. Sekali benakenndu, pasti enda jadi sada kebiasaan pagi lakokenndu," nina. Gengken je nina, e dendu pedah-pedah orang tua e. Dan sangat alkitabiah sekali. Tapi amin bage gia ninta, e la tuhu, la tergengken adi pekpekina kita lalap. La mungkin gengken je la tadingken ninta. Berbagai-bagai situasi si alami kita i bas perdalanen jabu. La mungkin perbulangen e tiba-tiba mekpeki kita, ngelakoken tindakan kekerasan kalau tidak ada penyebabna, pasti lit penyebabna. Tapi kai pe si terjadi, jangan sekali-sekali pergi meninggalkan rumah. E nina kata Dibata. Si peduaken, ola nai kam erjabu. Adi tadingkenndu perbulangenndu, bagi kata kami ndai ketika Adam dan Hawa, Hawa pergi meninggalkan suaminya. Iblis menggoda dan memakai dengan cara apapun menguasai Hawa. Kita pe selaku ndehara, ketika kita meninggalkan perbulangenta, banyak hal godaan yang bisa ngerintak kita, si erbahanca kita la setia i bas perjabunta. Ola nai erjabu, pala mulihken kam man perbulangenndu, e si telu e katakenna. Mungkin saja melala sekalak ndehara lanai ngasup tadingkenna perbulangenna dengan alasan, "Aku akan menenangkan diriku sejenak. E maka mulihken ka pagi aku." Bisa saja seperti itu terjadi. "Oke, silahken mulih kam pagi, dahilah perbulangenndu, ula erjabu ras kalak si deban." Erkite-kiteken, perbulangen si enggo ibereken Dibata e, pasti itu yang terbaik bagi kita. Ula pernah kataken kalak si deban lebih baik, tidak. Di balik kekurangan dan kelebihan pasangan hidup kita, itulah yang terbaik bagi kita. E maka belajar kita tetap enda memahami yang terbaik yang Tuhan berikan bagi kita. Termasuk kita pe perlu erlajar. Bukan hanya kita belajar tentang pasangan kita, tapi kita pe selaku Moria, selaku ndehara, belajarlah mengenal diri kita lebih baik lagi. E maka si peduaken, e me pedah man perbulangen. Perbulangen pe la banci ngulihken ndehara. Adi sioge hanya enda mungkin, ih, ndehara ndai melala kal perintah, lit telu jenda. Perbulangen kok hanya satu. Seolah-olah kita melihat ini tidak adil. Labo masalah adilna. Tapi si idah i jenda sekalak perbulangen la banci ngulihken ndehara. Ini lebih berat. Kita pe ndehara enda melala erbagena. Bagaimana seorang suami harus tetap menjaga istrinya, menerima istrinya dalam kekurangan dan kelebihannya. Enda pe perjuangan yang cukup berat. Seh maka ikataken tole adi siterusken i bas ayat 12, sekalak perbulangen e bertanggung jawab mendidik iman istrinya, membawa istrinya mengenal Tuhan. Mbelin kal tanggung jawabna. Tapi enda banci terlaksanaken gelah kinirsadan perjabun e teridah, terjaga, terawat, terdalani kerinana, labo terletak hanya kepada satu pihak. Tapi perbulangen ras ndehara bagi kata enda ndai, dua-duana harus bekerja sama. Dua-duana harus berjuang. Dua-duana harus mempertahankan. Dua-duanya harus berubah. Alu bage, tentuna erpalasken tema enda, menjaga kinirsadan i bas perjabun. Kai harus silakoken? Dengan cara apa aku harus bisa njaga kinirsadan perjabun me enda si penting kal? Erpalasken kata enda, si pertama lebe si idah. Kerina jabu i bas doni enda pasti pernah mengalami masa-masa sulit, masa-masa tidak cocok, cekcok, ras si debanna. Bukan berarti ketika kita menghadapi masalah dalam keluarga, ujung-ujungnya perceraian. Tapi lit masalah si ijumpai kita, baik masalah perbulangen, masalah ndehara, masalah anak, bahkan masalah ekonomi ataupun pekerjaan yang kita hadapi. Setiap masalah itu mendidik kita menjadi orang yang lebih berhikmat lagi. Setiap masalah e mendidik kita semakin mengenal lagi dalam pasangan. Setiap masalah yang kita jumpai mendidik kita semakin menciptakan kekelengen i bas jabu. Enda me situhuna masalah. E maka kai harus silakoken? Si pertama lebe kita sebagai ndehara. Enda bas PA Moria. Me bage, kita enda harus lit biak-biak memaafkan i bas kita. Lit keinginan untuk menyelesaikan segala masalah dengan baik. La memendam perasaan, seh maka timbul dendam, ras engkira salah e labo payo, tapi memaafkan lebih cepat, itu lebih baik. E maka si peduaken, adi i bas jabu e kekelengen palasna, lit kekurangen perbulangenta, kekurangenta ras si debanna, adi mbelin kekelengenta, kesalahan itu tidak menjadi besar, erkiteken lebih besar kekelengen e i bas kita. E maka selanjutna kai harus silakoken? Kita harus bekerja sama dengan pasangan kita. Kita sebagai ndehara jadi penolong man perbulangenta. Labo penodong, penolong. Bagaimana kita saling menolong, saling menguatkan, saling mendorong dalam kasih, saling mendorong dalam perbuatan, saling mendorong dalam memaafkan ras si debanna. Itu harus teridah. Enda kita melakukannya dengan kekelengen, dengan kerja sama, sada tim si solid i bas jabunta. Bage ka pe harus silakoken enda emkapen, sijadikenlah pasangan hidup kita itu adalah teman akrab kita. Teman akrab artina teman berbagi suka dan duka. la ia siidah sitedehen. Adi enggo je megati lit kang perubaten, itu bunga-bunga kehidupan yang membuat kita semakin sayang terhadap pasangan kita. Bage ka pe harus lit waktu yang berkualitas yang kita ciptakan dalam keluarga. Sibuk kal kita gundari kerina. La lit manusia la sibuk, tapi ingat, sesibuk apapun kita, ada waktu yang berkualitas dengan pasangan dan keluarga kita. Alu bage enda me cara uga kita tetap membina komunikasi yang intens, enda tetap kita enda membina satu kekelengen si nggeluh, membina persekutuan yang hidup di dalam Tuhan, dan hiduplah saling mendoakan dan saling bertolong-tolongan dalam praktek kasih dan perbuatan yang lebih nyata sebagai kalak si erkiniteken man Dibata. E maka, i bas kita ngikuti PA Morianta, sebagai diskusi mungkin katakenna je tulis kembali perpadanen perjabun. Enda mungkin aksi. Ingatlah rusur padan perjabun e. Kita bersedia menerima kekurangan dan kelebihan pasangan dalam keadaan apapun. Enda sada perpadanenta man Tuhan. Jadi inget padanta e ras dalanken dan praktekkan dalam kehidupan rumah tangga kita. Semoga kita kerina perayakenta ke depan menjaga kinirsadan perjabun. I bas kita berjuang menjaga kinirsadan perjabun, mari kita tetap berdoakan kepada Tuhan, gelah kerina jabu-jabuta kerina diberkati dan diberikan kekuatan, anugerah dan berkat yang melimpah menyertai kita kerina. Janah sada nari si perlu si inget, i bas kita njagai kinirsadan perjabunta, emkapen. Jangan sempat kita korbankan kebahagiaan masa depan i bas perjabunta erkite-kiteken keegoisenta. Selamat mengikuti PA Morianta, kerina Moria kekelengen kami i bas Tuhan. Tuhan memberkati. Ertoto kita. Bujur i bas keleng atendu, Tuhan. Bujur i bas lias atendu si nemani kami. Pasu-pasu kata enda, gelah iingetken kami, kerina Moria, tetap njaga kinirsadan i bas perjabun. Enda me pengarapen kami i bas Kristus, reh kami man bandu. Amen.